Kak, tolong basapu ka sana dulu, ah. Aku lagi mo kaluar, mo pi pa aku pe tamang. Kamu taru di mana sapu? Di sana itu. Mo pigi pa sapa kamu? Aku ya, ha. Bagus skali rumah, eh. Angkat sana, angkat sana. Aduh. Eh. Sudah sayang, aku perlu sama sapu. Nah, ono, pigi juga. Kenapa belum pi pa kamu pe tamang? Bagimana mo pigi? Ini aku pe lipstik so bajalang di pipi.